Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi nih sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini Ade Ondel-Ondel marah-marah gegerutu baik gara-gara tadi pas kondangan dia cuma makan dikit. Nah, emang pengen makan seberapa banyak? Penasaran kan teman-teman? Nyoh, kita lihat aja nih videonya. Aduh, payah bener dah. Udah mana kondangan modal 20.000. Hah, udah ngeluarin duit, makannya cuma seuprit. Lagian bagaimana sih si Tuti? Masa kondangan makan kudu jangan banyak-banyak. Ntar dikira dilihat sama orang kagak enak. Ah, gengsi-gengsi banget sih. Makan tinggal makan, nyiduk tinggal nyiduk. Ah, segala disuruh makan sedikit. Pakai ngambil nasi cuma secentong. Ayo kan biasanya makan 5 centong. Ini mah cuma secentong. Begitu malah disuruh jangan dihabisin, nanti dikiranya rakus. Rakus gimana, makan ya kudu dihabisin. Kalau kagak mah nanti malah mubazir. Gimana sih, ah? Aing nyesel dah kalau misalkan kayak begini ceritanya mah. Mendingan aja tadi kondangan dewekan dah. Duh, lapar banget deh. Baso-baso, baso-baso. Ada tukang bakso itu pas bener. Makan dulu dah ah. Nah, ini dia bakso kedemenan Aing nih. Wow. Bakso jumbo, mantap. Ada si Atun tuh. Duh, pahit, jangan kemari dah. Aduh, bagaimana dia tukang minta kan? Woi, Jenut. Woi, lagi makan bakso nih. Halo, nggak ngajak-ngajak lagi. Wah, enak tuh kayaknya. Ayo, kudu makan cepet ini mah. Ayo, makan cepet ah. Lu, makannya cepet-cepet banget. Ngapa sih? Bye-bye. Ntar keselak lu. Ah, akhirnya habis juga. Iya, maaf ya, nggak bagi-bagi. Oh, buset, sampai kering itu mangkuk. Waduh. Jenab, lagi siapa yang pengen minta? Ah, bukannya biasanya Atun tukang minta-minta ya. Kalau asal tiap ada orang makan sukanya minta. Jahat banget Jenab. Padahal Ayi kemari pengen ngasih es boba. Padahal ini hari kan ulang tahun Ayi. Ayi pengen bagi-bagi es boba. Karena Jenabnya udah kayak begitu, Ayi nggak jadi kasih es boba buat Jenab. Lagian ya, Ayi bukannya minta-minta tahu kalau ada orang yang bawa makanan. Ayi itu cuma nyobain doang dikit. Lagian kalau tuh makanan ada racunnya kan, Ayi duluan yang keracunan. Oh, jahat bener si Jenab mah. Ayi kagak temenan lagi lah sama Jenab.